Salawas tahun 2024, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menyegel puluhan kios pedagang di beberapa pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin lantaran menunggak retribusi pasar hingga bertahun-tahun. Langkah penyegelan ini sebagai bentuk contoh gasan pedagang nang lain supaya bisa wan mau membayar kewajiban retribusi pasar. Selawas tahun 2024, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menyegel puluhan kios pedagang di beberapa pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin lantaran menunggak retribusi pasar hingga bertahun-tahun. Langkah penyegelan ini sebagai bentuk contoh gasan pedagang nang lain supaya bisa wan mau membayar kewajiban retribusi pasar. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Mubtesar wayah kegiatan rilis akhir tahun 2024 di Aula Rumah Kemasan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Senin 13 Januari 2025. Tindakan penyegelan ini pun berdampak positif ke pedagang lainnya, khususnya nang memiliki tunggakan untuk secara berkala mulai membayarkan retribusinya secara rutin. Dan ini kita biasanya mengambil dari toko-toko yang memang terbanyak tunggakannya dari tiap-tiap pasar. Dan itu kami harapkan bisa menjadi contoh bagi para pedagang lain agar bisa memotivasi mereka dalam membayar berbagai kewajiban yang harus dilakukan oleh para pedagang. Dan ini terbukti, alhamdulillah, setelah kami lakukan tindakan turun ke lapangan, melakukan penyegelan beberapa toko di beberapa pasar yang ada di Kota Banjarmasin, khususnya pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin, itu berdampak positif terhadap para pedagang lain, sehingga alhamdulillah di tahun 2024 pun sama seperti tahun-tahun sebelumnya, target pendapatan untuk sektor pasar itu lebih dari yang ditargetkan, yaitu targetnya 8,5, tercapainya 8,6 sekian atau 101,24%. Berapa kios, Pak, tahun tadi, Pak? Kiosnya cukup banyak ya, cukup banyak, dan mudah-mudahan ini bisa dijadikan sebuah pelajaran dan contoh bagi yang lain agar tidak mengulangi hal yang sama. Tapi cukup banyak juga kios yang kita buka karena mereka sudah menunaikan kewajibannya. Ratusan ada, Pak, sampai atau puluhan? Tidak sampai. Puluhan, Pak, lah. Ya. Paling banyak pasar mana, Pak? Pasar mana, Pak? Rata-rata di setiap pasar itu paling dua, tiga, empat gitu aja. Contoh aja, kita ambil dari yang paling tinggi. Kalaupun misalnya memang pada saat hari itu kita datang untuk melakukan penyegelan dan mereka langsung membayar lunas tunggakannya, itu tidak akan kita lakukan penyegelan. Oke. Ya. Makanya dari semua data itu memang kalau data awal memang ratusan, tapi setelah kita lakukan pendekatan, pendekatan, nah itu mereka banyak yang melakukan pembayaran. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada para pedagang yang sudah taat melakukan pembayaran retribusi. Menurut Ihram Mubtesar, walaupun banyak kios-kios nang ditutup di tahun 2024 lalu, namun banyak jua kios wan toko nang dibuka. Ini berpengaruh pada pencapaian pendapatan asli daerah Banjarmasin yang berasal dari retribusi pasar. Pada tahun 2024, Disperdagin berhasil melampaui target dari 8,5 miliar rupiah setahun, terealisasi sekitar 8,6 miliar rupiah atau 101,24%.